Jesam li sreća il tuga? Koliko čega u meni ima, koliko sam do sada oseka bila, a koliko sam bila plima. Ponekad osmihom suze skrivam, a ponekad suza ukras sreći bude. Jel to ljudi sami sebi stvore ili život na to tjera ljude? Toliko pitanja predamnom stoji, čime se odgovori zapravo traže? Jel se s pravom razum srca boji? Ili srce ipak bolje važe? Ne znam ni izgled postaje gdje ću stići, samo snove u ciljeve stvaram. Tko će na kraju dati obol priči? Možda se s ciljevima samo dobro varam, možda su to samo mrvice od kruha, da nam neznanje lakše grlom prođe. Što god mi željeli, činili i htjeli, svatko svom križu na kraju ipak dođe. Al pogledaj brod kad mu skineš jedro, samo jarbol kao križ stoji, al tad more, duboko i moćno, čini da i dalje brod nekud plovi.